Shit houseful. People, people, mi cyaan go deh so go sleep tonight, 'cause mi fraid a Coco a go send man fi mi deh where mi sleeping tonight fi kill mi. Mi cyaan go deh so sleep tonight, people. Mi a beg unu help, help, help. Him seh she go send man from Ochi. Wi seh mi deh. Please, mi a beg unu fi help mi, help mi, help mi, help mi get a likkle room. No, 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 no. Carla, no, Kayla, mi mean. Carla's weh she name? Other one call Coco. Jesus Christ, Coco seh she can mek man kill mi. Yeah. Mi life in danger right now, so mi a sleep. Mi a beg unu, please, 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 unu help mi, help mi. Coco out deh a give up number, weh seh mi deh fi di man dem come hurt mi. Di one big batty Coco, she seh she a go send man, weh seh mi deh. Please, mi a beg unu, help mi, help mi, please, mi a beg unu, TikTok people, mi a beg unu, help. Mi cyaan sleep tonight, help. Di gyal seh she a go send man come kill mi, di gyal give out all di number, weh seh she find mi. Yes, people, mi a beg unu help mi tonight, help mi, 'cause mi cyaan go sleep tonight. Mi nuh know weh fi sleep tonight. Coco seh she a go send man fi kill mi.